Hello, yiem longx yietc zungv mienh muoz camv aac, yaac laengz zingh camv oc. Meih mbuo mienh camv dauh dauh aengx guangc jienv ziangh hoc da'nqaang daaih buangh nzunc yie dangc zanc guangv yiem naaiv YouTube. Yaac se longx hnyouv haic, ih hnoi naaiv yie maaih ziouc longx aengx da'nqaang daaih duqv buangh nzunc yietc zungv mienh muoz camv yiem naaiv. Meih mbuo dauh dauh ni se yiem longx nyei saah? Yie se yiem longx nyei oc, yiem bung. Ninh nyei ih hnoi naaiv se ziangh hoc yaauc haic, wuov deix nyei wuov yiem zoux gong nzuonx daaih bangc hitv mv gaengh jorm, wuov deix nyei mv gaengh maaih nyutc naaiv yiem naaiv kaav nqaang naaiv nziaauc. Liuz nor ih hnoi naaiv yie se aengx maaih diuc jauv nor jienv haic, liuz nor yaac gorngv hietv jienv naaiv bun taux yietc zungv mienh muoz camv. Se gorngv meih mbuo haaix dauh mv nqemh nor, zorqv deix ziangh hoc muangx yie gorngv deix waac oc. Liuz nor ih hnoi nyei jauv-louc naaiv se daaih gorngv daaih naaic se daaih weic wuov deix nyei yie ganh nyei buonv-sin nyei jauv-louc nor hnangv. Liuz nor yie gorngv daaih hietv jienv naaiv bun mienh camv duqv muangx. Se gorngv meih mbuo muangx liuz haiz yaauc nor, eix duqv zuqc nor se sung mbu'ndongx nyei biei. Se gorngv haaix norm dorngx yie gorngv daaih mv horpc nor, meih mbuo lomh nzoih mborqv deix nzaangc hietv jienv ga'ndiev tengx jienv yie jaiv liuz, dieh hnoi nqa'haav hingv mbuo se daaih ninh nyei bun waac jiex mingh daaih gorngv taux naaiv diuc jauv oc. Benx zuqc naaiv diuc jauv naaiv se jienv haic, liuz nor mbuo dauh dauh se daaih zuqc gorngv taux. Liuz nor yaac mv dungx guangc ziangh hoc aqv, mbuo daaih gorngv taux mbuo nyei jauv. Liuz nor ih zanc wuov deix nyei nziouv yietv nyei hnoi nor mbuo zuqc hnamv taux oc. Mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo se daaih maaih jaa-dingh longx wuov deix nyei se daaih bun njiec bun mbuo nyei fu'jueiv. Taux norm hnoi naaic mbuo zuqc bun biauv ninh mbuo, bun cie, bun nyaanh ninh mbuo, bun ndau ninh mbuo hnangv nor naaic. Mbuo zuqc bun ninh mbuo liuz tengx jienv ninh mbuo, ninh mbuo maengc se daaih duqv njien-youh nor se daaih duqv kuh yiem. Mbuo mienh naaiv deix nyei wuov nzengc-nzengc wuov deix nyei kouv naaic weic laaix deix nyei domh mienh naaic ninh mbuo jomc ga'naanh daaih nor mv maaih hnyouv daaih deix nyei bun mbuo. Liuz nor mbuo se daaih zuqc kouv nyei yiem mbuo nyei maengc bietv. Ih zanc norm coc naaiv mbuo se daaih bietv duqv maaih biauv, mbuo bietv duqv maaih nyaanh, mbuo bietv duqv maaih ndau lorh haaix. Mv buoqv jauv naaic mbuo bietv duqv maaih naaic, taux norm hnoi naaic mbuo mingh mbuo nzuonx seix naaic mbuo se daaih zuqc bun njiec mbuo nyei dorn-jueiv. Mbuo yaac oix mbuo nyei dorn-jueiv naaic wuov deix nyei goux longx mbuo nyei biauv, goux longx mbuo nyei ndau, goux longx mbuo nyei poux lorh haaix, goux longx mbuo nyei nyaanh lorh haaix. Ninh zorqv deix daaih longc tengx ninh mbuo nyei maengc lorh haaix hnangv nor, zoux bun ninh mbuo maengc njien-youh kuh yiem. Ninh se mv nangc kouv ndongc haaix. Liuz nor dieh hnoi nqa'haav hingv ninh mbuo maaih biauv longx, maaih cie longx, maaih nyaanh camv, ninh yaac aengx bun njiec ninh dorn-jueiv fih hnangv nyei hnangv nor. Wuov deix nyei wuov bun njiec fun-faqv hnangv nor, yietc doic jiex yietc doic, yietc doic jiex yietc doic nyei hnangv nor liuz naaic, wuov deix nyei wuov fu'jueiv ninh daaih duqv kuh yiem. Fun-faqv dieh dauh yiem nqa'haav hingv mingh wuov nyei 50 hnyangx 100 hnyangx naaic ninh daaih duqv kuh yiem. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo naaic se daaih jomc kouv nyei weic laaix deix nyei wuov mbuo domh mienh naaic ninh zoux yiem wuov Janx-Laauv Janx-Taiv deic-bung biaux bieqc naaiv America deic-bung daaih se daaih mv gaengh maaih hnyouv oc, mv maaih zinh nyaanh lorh haaix, daaih jomc kouv ga'naanh nyei. Yaac se daaih bangc gong-jaa lorh haaix hnangv, ninh mbuo yaac se mv maaih zinh nyaanh camv, mv maaih biauv longx haaix nyungc daaih bun mbuo. Mv baac mv benx hnyouv naaic deix nyei wuov mbuo naaic biaux deic-bung, mbuo biaux taux naaiv daaih liuz se mbuo wuonc qiex longx se mbuo maaih ziangh hoc daaih wuov deix nyei zornc bietv zinh nyaanh daaih maaiz biauv hlo, maaiz cie camv, maaih nyaanh daaih siou lorh haaix, maaih nyaanh daaih koi poux lorh haaix hnangv nor. Liuz nor zuov dangh nqa'haav hingv mbuo yietv nzuonx seix liuz naaic mbuo se daaih zuqc bun njiec mbuo dorn-jueiv, bun ninh mbuo goux jienv, aengx tengx jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv njien-youh lorh haaix hnangv nor. Lauh mingh nqa'haav hingv naaic ninh mbuo aengx bun njiec ninh mbuo fu'jueiv. Liuz bun ninh fu'jueiv duqv njien-youh, mbuo nyei fun-faqv taux norm ziangh hoc naaic duqv njien-youh kuh yiem aqv. Ninh yaac mv nangc zuqc ga'naanh ngorc kouv hnangv mbuo ih zanc norm ziangh hoc aqv. Janx-America naaic ninh se daaih hnangv nor oc, yietc doic jiex yietc doic nyei, ninh mbuo ong-taaix bun ninh mbuo, ninh ong bun ninh mbuo, ninh ong-gux bun ninh mbuo, ninh domh mienh bun ninh mbuo, liuz nzuonx taux ninh mbuo nyei maengc aqv, ninh mbuo se duqv njien-youh nyei aqv. Taux ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo duqv maaih cie longx, duqv maaih biauv longx, maaih ndau longx, maaih zinh nyaanh lorh haaix, yaac mv nangc zuqc ngorc nyei, mv nangc zuqc kouv. Liuz nor ninh mbuo maaih zinh nyaanh daaih tengx jienv ninh mbuo mingh doqc sou lorh haaix, mingh hoqc guai lorh haaix, liuz mv nzunc naaiv ninh mbuo aengx mingh deix nyei wuov mingh zoux gong longx. Liuz mv nzunc naaiv ninh aengx duqv nyaanh camv daaih liuz ninh mbuo aengx siou jienv dieh hnoi nqa'haav hingv naaic, ninh mbuo daaih maaih biauv hlo, maaih ndau jangv, maaih ndau camv, maaih nyaanh camv daaih bun ninh fu'jueiv, yietc doic jiex yietc doic nyei hnangv nor, ninh fu'jueiv se daaih duqv njien-youh, se daaih duqv kuh yiem hnangv nor. Mbuo mienh naaiv taux naaiv America deic-bung daaih mbuo buatc hnangv nor liuz naaic mbuo se daaih zuotc nyungc, mangc nyungc zuotc nyungc. Taux norm hnoi naaic mbuo nyei dorn-jueiv daaih duqv njien-youh hnangv ninh mbuo nor aqv. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc naaiv se daaih jiez gorn yiem mbuo oc. Mbuo naaic zuqc jiez gorn jienv jiex yiem mbuo jiez gorn. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei cie, mbuo nyei nyaanh, mbuo nyei poux, mbuo nyei ndau, mbuo maaih hnyouv deix nyei maaih jaa-dingh longx hnangv nor naaic mbuo daaih zuqc goux longx nyei, siou longx nyei. Dieh hnoi nqa'haav hingv mbuo nzuonx seix liuz naaic mbuo bun njiec mbuo nyei dorn-jueiv bun ninh mbuo goux haih tengx duqv ninh mbuo maengc zoux bun ninh duqv njien-youh nyei. Liuz nor ih hnoi naaiv diuc jauv naaiv yie gorngv daaih se daaih jienv dingc maaih lamh longc dingc oc. Liuz nor yie se daaih gorngv daaih hietv naaiv bun taux yietc zungv mienh muoz camv duqv hiuv. Liuz meih mbuo za'gengh hnamv mangc gaax naaiv diuc jauv naaiv se zien fai mv zien, zeiz fai mv zeiz. Se gorngv haaix norm dorngx yie gorngv daaih mv nangc zeiz mv nangc horpc nor, mborqv deix nzaangc hietv jienv ga'ndiev mbuox yie hiuv duqv wuov deix nyei mbuox mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv nor oc. Benx zuqc wuov deix nyei wuov diuc jauv naaiv se daaih maaih lamh longc haic. Benx zuqc wuov deix nyei wuov mbuo mienh cuotv seix dauh dauh daaih naaiv, cuotv dangh mbuo yangh jeiv yietv hlang deix naaic mbuo hnamv taux diuc jauv aqv. Ih hnyangx naaiv yie ndapv bieqc 47 hnyangx aqv. Liuz nor deix nyei wuov diuc jauv naaiv ninh bieqc taux nyei hnyouv, daaih bieqc taux nyei nqorngv-famv daaih bun yie hnamv taux. Benx zuqc wuov deix nyei wuov ninh za'gengh maaih lamh longc haic. Liuz nor yietv jangx taux deix nyei wuov dieh hnoi gaax hingv mbuo maaih baengc, mbuo yietv gox liuz wuov deix nyei wuov mbuo nzuonx seix liuz wuov naaic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei fun-faqv lo haaix ninh mbuo naaic hnangv nor yiem. Taux norm ziangh hoc mbuo nzuonx seix naaic wuov deix nyei wuov mbuo maaih zinh nyaanh siou duqv daaih bun ninh mbuo nyei fai? Fai taux norm ziangh hoc mbuo nzuonx seix naaic mbuo maaih biauv, maaih cie, maaih nzangv, maaih ndau, maaih deix nyei zinh nyaanh yiem mbuo nyei 401(k) lo haaix, mbuo maaih buoqv zinh nyaanh bun ninh mbuo nyei fai? Benx zuqc wuov deix nyei wuov mbuo nzuonx seix liuz naaic ninh mbuo yiem nqa'haav naaic ninh mbuo zuqc zorqv deix zinh nyaanh daaih biopv mbuo zoux buoqv jauv-louc lo haaix naaic se daaih qiemx zinh nyaanh nyei. Mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo ndortv zinh nyaanh daaih wuov deix nyei biopv mbuo oc. Diuc jauv naaic se daaih ndortv zinh nyaanh camv nyei. Liuz diuc jauv naaiv se za'gengh maaih lamh longc haic, jienv haic mbuo zuqc hnamv taux. Jiex ndaangc nziouv yietv nyei hnoi naaic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux daaih wuov deix nyei wuov mbuo siou duqv deix nyaanh daaih bun ninh mbuo, liouh jienv bun ninh mbuo. Dieh hnoi mbuo yietv nzuonx seix liuz naaic ninh mbuo zorqv deix nyaanh daaih wuov deix nyei wuov zoux mbuo nyei sin, wuov deix nyei biopv mbuo lo haaix hnangv nor. Hnangv nor yaac se zeiz wuov deix nyei mbuo daaih oix zuqc maaih wuov deix nyei wuov life insurance nyei nyaanh daaih bun ninh mbuo biopv mbuo oc. Mbuo daaih oix zuqc maaiz jienv life insurance ndongc haaix yaac daaih 25,000, 50,000 lo haaix deix maaiz daaih hietv jienv wuov deix nyei tengx jienv ninh mbuo taux norm hnoi naaic ninh mbuo zorqv deix nyaanh daaih biopv mbuo, se daaih biopv duqv sung lamz. Benx zuqc wuov deix nyei wuov mbuo yaac jiex ndaangc mbuo mingh naaic mbuo yaac se daaih nzauh heix taux diuc jauv nyei. Benx zuqc ninh yaac se daaih nyauv nyei oc diuc jauv naaic. Yie nor se daaih hnangv nor, yie oix bun nyei fu'jueiv ninh mbuo duqv njien-youh, oix bun ninh mbuo duqv kuh yiem. Yie oix bun nyei fun-faqv ninh mbuo yaac duqv njien-youh duqv kuh yiem liuz nor, ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie yaac se daaih zuqc longc hnyouv nyei wuov deix nyei wuov siou jienv nyei zinh nyaanh nyei jauv. Liuz nor wuov deix nyei wuov dieh hnoi nqa'haav wuov deix nyei wuov yie nzuonx seix liuz naaic yie maaih deix nyaanh daaih bun ninh mbuo. Aengx caux deix nyei wuov nyei biauv naaic taux hnoi naaic yie nzuonx seix naaic nyei biauv naaic yie oix zuqc bun nyei fu'jueiv aqv. Liuz jiex daaih nyei cie nyei nzangv nyei wuov zinh nyaanh hnangv wuov deix nyei jiem lo haaix, deix nyei nyaanh diuh lo haaix mbuo naaic, yie se daaih zuqc wuov deix nyei wuov bun ninh mbuo. Jiex ndaangc nziouv nyei hnoi naaic yie daaih zuqc mbuox ziangx ninh mbuo ga'sie wuov yie maaih nyaanh mbuo ndongc haaix ndongc haaix, wuov deix nyei wuov yie maaih biauv maaih ndau, maaih nzangv maaih cie maaih hnyouv naaic taux hnoi yie nzuonx seix naaic deix nyei wuov yie zuqc bun ninh mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv camv dauh nor mbuo yaac se daaih zuqc bun nqoi daaih deix nyei fih mbuoqc nyei baengh nyei. Maaih dauh yaac duqv cie, maaih dauh yaac duqv biauv lo haaix, maaih dauh yaac duqv nyaanh, maaih dauh yaac duqv wuov deix nyei ndau hnangv nor. Mbuo maaih hnyouv buoqv jauv naaic mbuo zuqc zorqv caangh laangh daaih fiev njiec mingh bun nqoi faaux jienv ga'sie wuov haaix dauh fu'jueiv duqv haaix nyungc nor wuov zinh nyaanh nyei jauv nor se daaih zuqc bun baengh fih mbuoqc fih hnangv mingh. Biauv nyei jauv nor se daaih lomh nzoih juangc jienv yiem. Mv zeiz nor deix nyei ninh mbuo mv oix yiem norm biauv nor, zorqv norm biauv naaic maaic mingh nor, zorqv nyaanh naaic bun nqoi baengh fih mbuoqc nyei hnangv nor, se daaih zoux duqv horpc. Mv buoqv jauv naaiv se daaih za'gengh maaih lamh longc haic, jienv haic oc. Benx zuqc mbuo yaac mv oix mbuo nyei fu'jueiv nqa'haav deix nyei wuov nzauh heix. Mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo nzaeng jaax weic laaix mbuo nyei jauv-louc. Liuz nor mbuo zuqc fiev njiec mingh gorngv bun ninh bieqc hnyouv mingh ga'sie wuov diuh diuh naaic se daaih zuqc bun nqoi horpc nyei, baengh fih mbuoqc nyei, fih hnangv nyei. Mv maaih daaih gorngv wuov nzaeng jaax qiex jiez hnangv nor. Benx zuqc yie buatc camv aqv, camv dauh aqv, wuov deix nyei wuov ninh mbuo mbenc mv duqv maaih mv buoqv jauv. Taux hnoi ninh mbuo nzuonx seix liuz naaic ninh guangc jienv ninh fu'jueiv yiem kaav nqaang, ninh fu'jueiv maaih buo dauh biei dauh fu'jueiv naaic ninh mbuo lomh nzoih yietc zungv wuov mv duqv wuov doix-dongh. Mv fih hnangv ninh mbuo duqv daaih mv fih hnangv liuz nor, deix nyei wuov ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv ninh mbuo nzaeng jaax hnangv nor. Nyei hnyouv naaic se daaih hnamv daaih hnangv nor. Benx zuqc wuov deix nyei yie maaih fu'jueiv camv dauh nyei, dieh hnoi yie nzuonx seix liuz naaic, yie yaac mv oix bun nyei fu'jueiv deix nyei nzaeng jaax, wuov deix nyei nzaeng buoqv jauv, nzaeng buoqv zinh nyaanh, nzaeng biauv nzaeng ndau nyei jauv, yaac mv oix bun ninh mbuo nzaeng jaax. Yie oix bun ninh mbuo horpc doic nyei, ninh mbuo ganh caangh laangh horpc nyei, bieqc hnyouv nyei ga'sie wuov, haaix dauh naaic duqv haaix nyungc, haaix dauh yaac duqv mbuoqc haaix hnangv nor. Bun daaih horpc nyei, fih mbuoqc nyei, baengh nyei, fih hnangv nyei liuz nor, hnangv nor liuz naaic ninh mbuo mv maaih daaih deix nyei wuov gorngv nzaeng jaax lo haaix hnangv nor aqv. Nziouv yietv nyei hnoi naaic mbuo daaih zuqc mbenc duqv maaih mv buoqv jauv, mbuo daaih zuqc zorqv mv buoqv jauv luc leiz sung lamz mingh bun mbuo nyei fu'jueiv dauh dauh bieqc hnyouv mingh. Se gorngv mbuo daaih se daaih mienh benx mienh butv zoih mienh orqc, mbuo maaih biauv camv norm, mbuo maaih cie camv norm, mbuo maaih ndau jangv camv norm dorngx ndau, mbuo aengx maaih poux lo haaix hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih buoqv jauv-louc camv hnangv nor nor, mbuo se daaih oix zuqc hnamv longx nyei, oix zuqc wuov deix nyei wuov bun nqoi horpc mingh. Benx zuqc mv diuc jauv naaiv se daaih jienv haic, mbuo yaac mv oix mbuo nyei dorn-jueiv yiem nqa'haav nzaeng jaax weic laaix mv diuc jauv. Liuz nor ih zanc mv buoqv jauv naaiv se daaih za'gengh maaih lamh longc haic, liuz nor se jienv haic. Jiex ndaangc nziouv yietv nyei hnoi naaic, mbuo nyei hnyouv naaic daaih zuqc benx duqv maaih nyei. Mbuo zuqc mbuox mbuo nyei dorn-jueiv naaic hnangv haaix nor, fiev njiec hnangv nor, m'zeiv sou naaic yiem haaix, haaix dauh siou zuqc, siou zuqc yiem maa fai yiem ong wuov fai yiem haaix dauh muoz-doic, yiem nauz nyaam haaix dauh wuov fai naaic, m'buoqv zeiv-sou naaic mbuo zuqc zorqv daaih siou longx nyei. Taux norm hnoi naaic ninh ganh koi zorqv daaih mangc buatc liuz ninh hiuv duqv hnangv nor liuz naaic, ninh mbuo yietc zungv fu'jueiv dauh dauh ninh se bieqc hnyouv wuov mbuo fiev njiec daaih maaih hnangv nor. Janx-Meigaa nor, ninh mbuo nyei waac nor se dongh heuc will nor, mv baac lorqc ninh zuqc fiev will njiec mingh nor, wuov dongh dongh naaic yaac mv baac lorqc. Mv baac wuov mbuo mienh nor se daaih mv baac daaih maaih nyei, mv baac nzengc-nzengc wuov nyei mbuox hnangv. Yietv mbuox liuz naaic, taux norm hnoi liuz naaic se daaih bieqc hnyouv aqv. Mv baac wuov deix nyei wuov, yietv mbuox liuz naaic, deix nyei fu'jueiv ninh mbuo dauh baav ninh mbuo la'kuqv jangx mv duqv liuz nor yaac haih, deix nyei wuov nzaeng jaax yaac se maaih nyei. Da'faanh mbuo fiev njiec mingh nor, fu'jueiv ninh dauh dauh duqv doqc liuz nor se duqv bieqc hnyouv aqv hnangv nor. Liuz ih hnoi naaiv yie se daaih longx hnyouv dingc aqv, aengx daaih nqaang daaih duqv buangh yietc zungv mienh muoz camv nyei naaiv. Diex hnoi gaax hingv mbuo maaih corc longx mbuo ganh aengx daaih nqaang daaih buangh jiex oc. Ih hnoi se daaih gorngv nzengc mbuo naaiv. Bye bye, yiem longx oc, yietc zungv mienh muoz camv aac, yiem longx oc, bye bye nor naaiv. Nyauv zien nyei mv nangc ba'lamh gorngv diuc jauv naaiv. Mv baac se daaih duqv gorngv yaac cin ninh aqv, mv haaix norm dorngx horpc se mienh camv ganh bieqc hnyouv nyei. Tov zuiz biouv oc.